Allons-y. Donc Luxlait est une entreprise qui a été euh, créée, enfin un, plutôt un groupe qui a été créé en 1894, donc il y a 128 ans. C'est euh, 170 millions de litres de lait euh, collectés annuellement, donc un demi-million de litres de lait transformés chaque jour dans nos entreprises. Et on produit à Luxembourg 150 différents produits. Pour euh, Luxlait, qui est une entreprise 100% euh, luxembourgeoise et qui fait, euh, j'aime à le dire, partie du patrimoine luxembourgeois, c'était pour nous une évidence de faire partie de cette belle aventure. Nous avons travaillé sur, sur différents axes. Dernièrement, nous avons créé deux nouveaux shakers spécialement pour H 2022 en version euh, bien sûr euh, limitée avec deux artistes euh, luxembourgeois que sont Lys euh, Kummer et euh, monsieur Daniel MacLeod. Majo, ech hu mech extrem geéiert gefillt, well ech grad och am Ufank vu menger Karriär stinn an absolut net domadder gerechent hunn, d'Chance ze kréien, bei esou engem flotten a grousse Projet matzemaachen. Ech hu ganz vill verschidde Pisten ausprobéiert fir de fir dëse Projet, haaptsächlech mech am Ufank op Faarfkombinatioune konzentréiert an déi abstrakt Aspekter, fir jo och e bëssen dat Liquide an déi Energie erauszebréngen. An dëst ebe kombinéiert mam mam Villchen, wou ganz oft a menger Aarbecht zeréckkënnt an dat och an dëse Projet ganz gutt gepasst huet. Et ass iwwerwältegend, seng Illustratiounen op deene klenge Mëllechpackungen an de Geschäfter ze gesinn. Dat ass onreal. Richteg Kollaboratioun. Si je devais trouver un mot, je dirais plaisir, parce que pour Luxlait, c'est un réel plaisir de faire partie de cette belle aventure.